This is Krista Whitney, and today is August 17th, 2017. I am here at Yiddishfach with Sonia Kramer. We're going to record an interview as part of the Yiddish Book Center's Wexler Oral History Project. Do I have your permission to record? Yes. אַ דאַנק. ערשטנס, וואָס איז אײַער ייִדיש נאָמען? מײַן ייִדיש נאָמען איז חיה-שׂרה קראַמער, סוחלן, מע רופֿט מיך. און ווייסט איר פֿון וואַנען עס קומט, אײַער נאָמען? יאָ, עס קומט פֿון מײַן באָבע, וואָס איך האָב נישט געקענט. זי איז געשטאָרבן אין טרעבלינקע, מײַן טאַטעס מאַמע. זי איז געווען חיה-שׂרה נאָך, יאָ. און פֿון וואַנען שטאַמט אײַער משפּחה? מײַן טאַטע שטאַמט פֿון אָסטראָוויעק, אָסטראָווצע, און מײַן מאַמע פֿון אַ קליין שטאָט לעבן קרושניק. און וואס ווייסט איר וועגן די שטעט? מיין, וועגן די שטעט אדער וועגן די משפחה? וועגן די שטעט איך ווייס נישט אסאך. וועגן מיין טאטע, מיין מאמע איז געקומען מיט צוויי יאר צו בראזיל, איז געגאנגען מיט צוויי יאר אלט צו בראזיל. זי האט געהאט איין שוועסטער איין יאר און צוויי יאר און זי האט געהאט איין יאר. און אזוי ווי זי ווייסט נישט צו זי האט קיינמאל נישט געקענט דערציילן וועגן די קליינטשיק שטאט ווי זי האט געוואוינט. און מיין טאטע איז געווען פון א משפחה פון ניין קינדער, דריי ברידער און צוויי שוועסטער האבן געפארן קיין בראזיל אין די צוואנציגסטע יארן, ער איז געווען דער קליינטשיקער. איך האב קוזינקעס וואס זענען מער וואס דרייסיג, מער וואס 25 אדער 30 יאר מער פון מיר, אזוי איז א גרויסע משפחה, אבער ער איז געבליבן אין אסטראווצע מיט צוויי שוועסטערן און זיי האבן געשטארבן, ער איז געווען די איינציגער וואס איז געבליבן, אזוי איך בין א טאכטער פון א לעב געבליבענער, גאט זיי דאנקען, און ער איז געארבעט ווי א שקלאף פון מיין באבע וואס איך האב נישט געקענט האט אים געשיקט צו די פאבריק, ער האט נאר געהאט 14 יאר, און ער האט געגעבן אן אינטערוויו צו שואה פראיעקט. און ווייסט איר וועגן די באבע זיידעס וואס זענען געווען די פרנסות? יא, כ'ווייס יא, ווייל איך ווייס נישט אויב איך וועל וויסן רעדן אויף אידיש. זיי האבן געארבעט מיט, כ'ווייס נישט אויב איך וועל רעדן אויף ענגליש, penas de ganso, the goose, the goose, זיי האבן געמאכט pillows און קאטשקעס אפשר? קאטשקעס, יא. זיי האבן געארבעט מיט די פעדער? די פעדערס פון קאטשקעס, און אלס א קליין קינד איך האב געפלעגט חלומ'ן וועגן דעם, ווייל מיין טאטע האט געהאט אסאך מייסלעך וואס ער האט דערציילט וועגן דעם, די שטוב full of this, of the feathers, יא. און זיי זענען נישט געווען ארעם, איך ווייס אז יעדן פרייטאג ערב שבת עס זענען געווען אסאך מענטשן, און מיין באבע האט שטענדיג געגעבן עסן, און זיי האבן זיך געבויעט און געגעבן צו טון, אנצוטון א שיינע קליידער צו שבת. איך וועל דערציילן א קליינטשיק זאך וואס מיין טאטע האט שטענדיג דערציילט, ווייל ער האט געזאגט אז איך בין זייער similar to his mother, you know, ווען מען דערציילט זאכן פאר דיר און מען זאגט אז דו ביסט אזוי ווי אן אנדערע, מסתם דו ביסט אזוי ווי אן אנדערע. Okay, ער האט דערציילט אז זי איז געווען א שטארקע פרוי, מיין זיידע האט ער געהייסן דוד, ער האט געהאט א בארד אזוי, און זיי זענען געווען חסידים. צוויי זאכן, חסידים און די צוויי שוועסטער וואס זענען געבליבן מיט מיין טאטע, זיי האבן אויכעט געדאווענט. מיין זיידע וואס איך האב נישט געקענט האט פארמאכט די curtains און זיי האבן געדאווענט. אזוי איך מיין אז זיי זענען געווען אוודאי פרום אבער אויכעט דעם עפענען דעם שכל און דעם הארץ ווייל די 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 פרויען האבן אויכעט געדאווענט. און די באבע זי איז געווען א שטארקע, מיין טאטע האט אסאך מעשה'לעך, איך וועל דערציילן נאר א קורצע, ווען ערב שבת זענען געווען אסאך פרויען נעמען דעם עסן און מיין זיידע האט געדארפט גיין אריין און ער האט געזאגט, שרה'לע, איך קען נישט אריינגיין, דיינע פריינט, זיי זענען אלע דא, דיינע פריינט, וואס איך קען אריינגיין אין מיין אייגענע שטוב? און זי האט געזאגט, פאר א מענטש עס איז צופיל צו זיין ארעם, מען דארף נישט אזוי זאגן צו א מענטש. אזוי דאס מעשה'לעך מיין טאטע האט שטענדיג דערציילט, און איך וואלט געוואלט זאגן אז ווי א לעבן געבליבענער, ער איז געווען א פרייליך מענטש, זייער א פרייליך מענטש, און שטענדיג דערציילט וויצעס, און פון א קליינטשיק זאך ער האט געקענט מאכן א מעשה אזוי ווי אלעמען האבן געלאכט אין די חתונות און אזוי, אזוי איך האב געוואלט דאס אויך דערציילן, איך מיין אז דאס שטאמט פון זייער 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 משפחה, עס גייט מיטן אידיש, יא. יא, וואס וואס איז איר נאמען? וואס איז זיין נאמען? יא, איר נאמען איז אויף פויליש סיזשא קרעמער, איך האב געגעבן דעם געשריבן אויף אידיש שיע, שיעלע, מען האט אים שטענדיג גערופן שיעלע, און אויף פארטוגעזיש שארליש, אזוי. און איך ווייס אז די מאמע איז אוועק זייער גאנץ יונג, אבער ווייסט איר זענען דא מעשה'לעך פון מעשה'לעך פון משפחה פון איר זייט? פון מיין מאמע? יא יא יא, פון בראזיל. ביידע מיינע, מיין טאטע און נאך מיין זיידע פון מיין מאמע, זיי האבן געארבעט קלינטעלטשיק. יא. מיין זיידע איז געקומען אויף א יאר פריער, דאס איז געוועזן אפשר 1933, מיין טאטע איז געקומען פון בראזיל 1947, אבער נאכדעם מיר וועלן רעדן. מיין מאמע'ס טאטע איז געקומען, האט געקומען קיין בראזיל, האט געפארן קיין בראזיל 1933, און מיין באבע מיט די צוויי מיידלעך איין יאר נאך נאכדעם. ער האט געארבעט קלינטעלטשיק, זיי האבן געוואוינט אין א שטאט וואס איז קעגן ריו, די אידן אין ריו זיי זענען אסאך מיגראנטן, איך מיין אז 60,000 מיגראנטן אין דעם 100 יאר, און זיי וואוינען, זיי וואוינען און זיי קומען צו די צו די שטאט אין אזא, מיר האבן געהאט אסאך שולעס אבער מיין מאמע האט ס'איז נישט געוועזן אן אידיש שול וואו זי האט געוואוינט, זי האט געהאט אן אידישע לערער וואס איז געקומען אין שטוב, דאס ווייס איך, זי דערציילט אסאך מעשות פון דעם, און זי האט אנגעהויבן ארבעטן מיט 14 יאר, ווייל זי וואלט געוואלט באצאלן די קאנסערוואטאר אויף פיאנא. זי וועט זיין זייער זייער פרייליך צו זען דעם אינטערוויו, ווייל זי האט אסאך מעשות פון דעם, פון די, זי שפילט די פיאנא, זי איז נישט געוועזן פראפעסיאנאל, ווייל זי האט חתונה געהאט מיט מיין טאטע, און זיי האבן נישט געהאט א פלאץ פאר די פיאנא, און זי האט זי האט זיי אים געהאלפן, געהאלפן מיין טאטע אין די ארבעטן, זי האט שטענדיג אסאך געארבעט אויך. איז דאס? יא. און מיין מיין מאמע'ס שוועסטער האב איך זייער ליב געהאט, זי איז געווען זייער נאענט פאר מיר. און איך האב א שוועסטער. איך האב א שוועסטער. אז איך ווייס ניט אויב עס איז מעגליך צו אפשר געבן אביסל אן אריינפיר וואס איר ווייסט וועגן דער אידישער קהילה אין בראזיל, אין ריאו, ווען ווען זענען די מערסטע, צו זענען אסאך אידן געווען שוין אין ריאו ווען אייער משפחה איז געקומען, ווייסט איר עפעס פון דעם? איך וועל איך וויל נישט זאגן די exact ווייל איך וויל נישט טועה מאכן, יא. אבער יא, אין בראזיל מען האט געהאט צוויי אדער דריי movements, immigration, we have אסאך immigration from Europe, Italian, Poland, to the south, און יא, צו ריאו און סאן פאולו און נאכעט בעלא האריזאנטי, פארטא אלעגרי וואס איז אין די דרום. דרום. מען האט געהאט יא אסאך גרופעס וואס האבן געפארן פריער פון די לאגע. אין די צוואנציגסטן און דרייסיגסטן, פון אוודאי פון רוסלאנד אויכעט, און איך האב פארגעסן די פראגע. נאר דאס איז אלץ צו געבן אביסל אן אריינפיר וועגן וואס איז געווען. אין ריאו און סאן פאולו, מען ווייסט אז איך האב די, איך האב די, אויב די ווילסט איך קען דיך שיקן, איך וועל נישט אזוי מאכן. אויף איין פוס. יא, אין ריאו די majority איז אשכנזי, מען האט יא ספרדים אבער די ספרדים זענען געפארן צו בעלעם, מאנאוש, און מען האט יא שילעס און אין ריאו ווען איך בין געווען א קליין קינד עס איז געווען אכט שולעס, אידישע שולעס, און עטליכע clubs און נאך synagogues, שילס, אבער אכט שולעס. איצט האט מען פינף. עס איז אויכעט געווען שרייבערס וואס האבן געשריבן אויף אידיש וועגן בראזיליאנער טעמעס. איך האב עטליכע ביכל, עס איז דא איין ביכל אין וואס איז געדרוקט געווארן אפאר יאר צוריק וועגן קורץ מעשות פון די conto אידיש no Brasil, די קורץ אידישע מעשות אין בראזיל. עס איז יא געווען, און איז יא געווען צייטונגען. מיין טאטע האט שטענדיג געהאט, איך מיין אז צוויי אידישע צייטונגען וואס האבן געדרוקט געווען אין בראזיל, און ער האט אויכעט באקומען פארווערד וואס איז געקומען מיט א שיף, פיר פארווערד אין אמאל, אזוי ער האט געלייענט פיר אין אמאל אסאך אסאך יאר, אסאך אסאך יארן שטענדיג, מיינע קינדער ווען זיי האבן ווען זיי זענען געווען קליינטשיג זיי האבן געזאגט די זיידע איז שטענדיג מיט א צייטונג, ער האט שטענדיג געוואלט וויסן וועגן אידיש, לייענען אידיש, און האט ער זייער גוט געשריבן אידיש אויך. און וואו אין שטאט האט איר געוואוינט אלס קינד? איך האב געבוירן געווארן אין פראסא דא באנדירא, וואס איז קעגן center, downtown, און נאכדעם טשיזשוקא, און נאכדעם קאפאקאבאנע. אזוי ווי די אידן האבן געגאנגען פון דעם פון north to south, פון די interior to the beach. עס זענען דא אידן אין אנדערע פלאץ אויכעט, אבער מיר האבן היינט שולעס וואס זענען אין אין באהא דא טשיזשוקא. הײַנט מיר האָבן פֿינף שולעס אין ריאָ, ייִדישע שולעס. מיר האָט נישט קיין ייִדיש קלאַס פֿון 2002, מער פֿון 15 יאָר. און די שולן האָבן זיך פֿאַרבינדעט, יאָ. אַזוי מיר האָט צוויי וואס זענען שוין געווען more progressive שולעס, נישט רעליגיעזע, ליעסין און אליעזר, איז ליעסין שלום אליעזר מאקס נארדאו, אליעזר שטיינבערג מאקס נארדאו, בר אילן וואס איז א מאלנדיגע שול וואס איז מיט תלמוד תורה וואס האבן זיך געבינדעט אויכעט איז א modern orthodox און בית לובאוויטש אויכעט און ארט אזוי די פינף איך האב זיי געקענט גוט קענען ווייל איך האב פארדעם ארגאניזירט א קורס ווען חינוך, איך וויל מאכן אזוי א שפרינג פון צייט. יא, איך וויל איך וויל אויך, יא, אפשר קען מען צוריק. איך וועל דיך דערציילן וועגן דעם, וועגן די שולעס היינט. יא, און וואס זענען געווען די שפראכן וואס איר האט געהערט אלס קינד? אלס קינד איך האב געהערט אידיש, מיין באבע זיידע האבן נאר גערעדט אידיש, מיין טאטע מאמע האבן נאר גערעדט אידיש צווישן זיי און מיט אונז, מענטשן זאגן אז מען האבן גערעדט אידיש די קינדער זאלן נישט פארשטאנען, איך האב נישט געהאט אזוי דאס סענטימענט, דאס feeling, און מיין מאמע היינט זי זאגט נישט, זי זאגט אז נישט, עס איז נישט אזוי, איך גלייב דיך. אבער זי האט נאר געוויסט אז איך רעד און פארשטייט אלצדינג פון אידיש, אלצדינג ווען איך בין געווען 9. אזוי איז paradox. איך האב געקענט פארשטיין, אבער איך האב געהאט גוטע גוטע קלאסן אין שול. פון דרײַ, ס'איז 15 יאר. אזוי ביידע זאכן האבן מיר געהאלפן אסאך, ווייל זיי האבן גערעדט אידיש, און עס איז געווען אסאך לידער און מוזיק, מיין טאטע האט געהאט video discs און cassettes later שפעטער, און שטענדיג ער האט, מיר האבן שטענדיג שטענדיג געזינגען צוזאמען, שטענדיג אויף פסח, אויף, ס'איז נישט געווען שבת, מיין משפחה איז נישט פרום, כ'האב קיינמאל נישט געהאט א שבת אין שטוב, אבער איז געווען אידישקייט, זייער שטארקע אידישקייט, מיר האבן נישט געקענט נישט גיין אין א פסח סדר, און נאכער צו רעדן אידיש, ער האט, זיי האבן זייער, זיי האבן זייער שטענדיג גליק ווען מיר האבן גערעדט אידיש און געזינגען און. צו האט איר געקענט איינע פון די די שרייבער וואס האט געוואוינט אין ריאו אין דעמאלט צייט? ניין, ניין, זיי האבן געשריבן אין די צוואנציגסטן און אין די דרייסיגסטן, זיי האבן, די מיגראציע פון די גרויסע שרייבערס איז געוועזן פריער פון די לאגער. איך בין געבוירן געווארן אין די פופציגערס, און יא מיין טאטע האט געהאט, איך האב יא געקענט איינער און אן אנדער וואס האבן יא געשריבן וועגן לאגער, עס איז געווען שווער צו ליינען אין ביידע זייטן, שווער ווייל איז שווער פאר מיר, איז געווען שווערער צו לייענען אויף איך האב איך האב געהאט אידיש ביכל, די שולע האט מיך געגעבן אידיש ביכל, איך האב געלייענט דעם, ווי אזוי זאגט מען, די discourse when you finished your Gymnasium, די high school, איך האב געמאכט דעם אויף אידיש, און זיי האבן מיר געגעבן ביכער, אבער עס איז געווען זייער שווער פאר מיר צו לערנען. אבער איך האב געקענט די שרייבערס אבער איך האב נישט געלייענט, אבער ס'נישט די שרייבערס וואס זענען אזוי גרויסע שרייבערס וואס זענען געקענט. מיר האבן יא א גרויסע שרייבער, ער איז געשטארבן געווארן מיט צוויי אדער דריי יאר צוריק, מואסיר שקליר, ער האט שטענדיג געשריבן אויף פארטוגעזיש, אבער מער פון 70 ביכער. ער האט נישט געהערט אידיש, אבער ער איז געווען, דעם ליטעראטור איז אידיש, איז אידישקייט. אפשר ער האט נישט געזאגט אז איך בין ריכטיג צו דאס זאגן, ווייל מיר האבן שוין גערעדט אמאל וועגן אידיש. דאס איז די גרעסטע אידישע שרייבער וואס מיר האט פון די יארן, מואסיר שקליאר. און צו וואס צו קענט איר ערקלערן וועלכע שולע איר זענט געגאנגען און וואס פאר א מין שולע עס איז געווען? יא, עס איז געווען שלום עליכם שול, עס איז נאר מיר האבן נישט שלום עליכם שול איצט, דאס איז געווען א נישט א פלאץ אבער אן אוטאפיע, אן idea, א שטארקע פלאץ. זענען געווען א שול פון די רוסישע אידן וואס האבן ארגאניזירט און created, געשאפן די שול. און איך בין דארטן געגאנגען מיט 3 יאר, דאס איז געווען פרי, זייער פרי פאר די at that time. מיר האבן געהאט פארשידענע אקטיוויטעטן, נישט נאר קורסן, און ווי א יונגע, איך האב געהאט טעאטער, מיר האבן געהאט אידישע טעאטער, איך האב בילדער פון אידישע טעאטער, טעאטער פאר קינדער און שלום עליכם סצענעס, עס איז נישט געוועזן פיעסעס אדער סצענעס, אבער אויך מיר האבן געהאט א לערער, א טעאטער לערער, אזוי ווי איך ווייס, איך פארשטיי היינט אז ס'איז געוועזן א שטארקע אידישקייט מיט די טעאטער, איז געווען א פארגעניגן צו מאכן, און מיר האבן פון די געטא, פון ווארשע געטא אויך געמאכט און אזוי. אין שולע מיר האבן געהאט, אזוי איך האב מיך נאך געגאנען אינדערפרי, אבער איך בין געוועזן דעם גאנצן טאג עטליכע מאל, און נאך א גרעמיו, א גרעמיו איז אן ארגאניזאציע פון די יונגע מענטשן וואס איז פאליטיש, און דאס איז געוועזן אין די dictatorship moment אין בראזיל. בראזיל we have פון 64, 1964 צו 1979. און at that time I was at school און מיר האבן געהאט, איך האב געהאט אסאך פריינט וואס זענען געגאנגען אין די clandestinity, אז אידן, אסאך אידן האבן געוועזן democratic און we were very near to social movements, and at that time I'm sure that this school create what I am, what I think, and this way of looking. I will give one example. It's not, it wasn't a religious school, of course, but we in Pesach we had a long table with grape juice and matzah and what in Yiddish, we celebrated the liberty. In Brazil we have a strong holiday that is the 21st of April, that is a Liberty Day. And from the Indians also, Indians Day, that is nearer. And against slavery, that is the May 13. And always, this is, this is what the Sholem Aleichem Shul was. Being a Jew is to be a part of mankind, of humankind. So it's that's what you are. You are in this community. It's a whole community. We have non Jews. I have a very great friend to today. We have a group that till today we meet and we talk. And this is, I think it's very strong. We read a lot in literature, in Shalom Aleichem literature also, but literature in general. וואסערע פאליטישע פארטיי, וואס, ווי אזוי האט מען געקענט האבן פאליטישע פארטייען אין דער תקופה? ס'איז געווען סודותדיק אדער ווי אזוי? At that, in the 60s and the מיט די דיקטאטור, די מיליטער, מיליטערן, מיליטערן, קען מען זאגן, יא? יא. זיי האבן געענדיגט. זיי האבן פארמאכט די פארלאמענט און מענטשן האבן אנטלויפן, ווייל עס קען, אבער מיר האבן געדארפט צו נעמען דעם ביכל און ווי איז א dictatorship. און א סך מענטשן האבן געשטארבן, א סך מענטשן זענען געווען אין prison און נאך exile, to the exile. Like פליטים. פליטים. איר זענט געבליבן אין בראזיל, אבער אייער משפחה איז יא, ווייל איך בין געווען אין 68, איך בין געווען 15 יאר. אלזא איך האב דאס געזען, איך האב דאס געפילט. זיי זענען געווען ארום מיר, אבער איך אליין מיט 15 יאר, איך האב נישט געגאנגען inside די group. איך האב געוואוסט, איך האב געזען, איך האב געהאט 17 אדער 18 יאר פריינד, משפחה, וואס האט געגאנגען שטארק אנטקעגן דעם dictatorship. אין שלום עליכם מיר האבן געהאט, יא, לערערינס און דער דירעקטאר פון די לינקס און אזוי איז געוועזן זייער וויכטיג זאך. און איך האב דיר געזאגט, אז ס'איז אן אוטאפיע, די שולע, ווייל מיר האבן געהאט די שולע און דיזע אקטיוויטעטן. די association איז שלום עליכם Association, דאס איז ASA, ווי מיר האבן, וואס האט געפירט די זומער camp, וואס איז געווען קינדערלאנד. און איז דאס געווען קאמוניסט? יא. יא. זיי זענען געווען קאמוניסט. זיי האבן געזאגט, אז דאס, איך ווייס נישט, אויב עס איז אמת, אבער מיר האבן געהערט, אז עס איז געוועזן די איינציגע שול, וואס האט נישט געהאט געלט פון דער חברה קדישא. Okay, איך האב אלץ נישט געהערט. דא. איך ווייס נישט, אויב עס איז אמתדיק, אבער מיר איז יא געווען. מענטשן זאגן, אז עס איז געווען אנטקעגן ציוניזם, אבער דאס איז נישט, איך האב דאס נישט געפילט, ווייל ווען מיר האבן געהאט די מלחמות אין ישראל, מיר האבן אלצדינג געהערט און מען האט געוואוסט און מען האט אויך געארבעט צו האבן געלט צו שיקן. אזוי ס'איז געוועזן א אפענע פענסטער און טיר שולע. אלצדינג איז געווען געעפנט, איך מיין. איך האב אן idealistic point of view of my שלום עליכם שול. אלע וואס האבן דארט זיך געלערנט האבן דאס, יא, און ספעציעל וועגן יידיש. צי האט איר געהאט קלאסן אויף פון יידיש אין שולע? צי קענט איר זאגן א ביסל וועגן דעם? יא. פון קליינטשיק דארט at that time. מיר האבן געהאט צוויי שולעס, שלום עליכם און אליעזר שטיינבערג, אויך מיט יידישע שולע. נאר די צוויי. אפשר אנדערע, אבער שפעטער נאר די צוויי. און איך האב געהאט יידיש לעקציעס פון קליין קינד, איך האב איך איך געדענק די נאמען פון מיין לערערקע איז געווען גאלדע, די נאכדעם לערערקע באסיע, זי איז געווען א זייער עלעגאנט פרוי מיט א היטל אזוי ווי דיין היטל אזוי שיין, יא זייער שיין, און די נאכדעם לערערקע עטיל, עטיל האט געשטארבן אפאר יאר צוריק, וואס איז געווען א severe, אבער איך האב אסאך געלערנט מיט זי, אסאך געלערנט. אזוי און דערנאכדעם אין high school נישט מער, מען האט געהאט אויכעט אידישע געשיכטע מיט א לערער, לערער בערזאן, ער איז שוין געווען אלט, מענטשן וואס האבן געווען אין די שולע פריער פון מיר האבן מער געקענט לערנען, אבער יא ס'איז געווען אויך א ביבליאטעק אין שול. און וואס, צו קענט איר זאגן אביסל מער וועגן דער אידעע פון אוטאפיע, וואס איז, פארוואס האט עס געמאכט אזוי? יא, איך, איך, איז אזוי ווי קינדער לערנען, די שולן, ווייל עס איז נאר א פלאץ וואו, א בינע, די וועקסט דיך אינדערפרי און גיי אין שול אריין און אויס. די געווען אלסדינג דארט ווי א וועלט, ווי דאס וועלט דארף זיין. א ביישפיל, יעדן פרייטאג, מיר האבן געהאט יעדן פרייטאג, דאס איך בין שוין געוועזן 12 13 יאר, אזוי גרויס, מיר האבן געהאט פרייטאג אינדערפרי אן assembly, ווי איך האב מיר געלערנט פעדאגאגיע later, שפעטער, איך פארשטיי אז דאס איז ווי מאקארענקא און סעלעסטין פרענע. פרענע האט דאס געטוהן, אבער דעמאלט איך האב נישט געוואוסט קיין זאך. און יעדע פרייטאג אינדערפרי, אלע סטודענטן, אלע שילערס פון די שולן, אפשר צוויי דריי 400, מיר האבן דא געזעצן און עס האט געקענט זיין א scientist וואס וועט רעדן וועגן rats, דאס איז אמת'דיג איך געדענק, אדער א שרייבער וועט דא קומען און רעדן וועגן א טעמע וואס איז יא, און יעדן שטענדיג יעדן פרייטאג אויכעט איינמאל איך געדענק דאס איינמאל איך ווייס נישט אויב עס איז פאסירט פריער אויב עס איז געענדיגט צוליב דעם dictatorship. אבער איינמאל מיר האבן געהאט א וואך, א גאנצע וואך וואס די שילערן האבן געפירט, ארגאניזירט די שולע. איינער האט ווי א די coordinator, די דירעקטאר, די פארשבינדער. יא. יא. און אזוי מיר האבן געהאט, אזוי איז ווי אזוי מ'קען מאכן פון א קליין זאך א גרויסע וועלט. און איך וועל דיר געבן א דריטע ביישפיל, ווען עס איז געוועזן, איך מיין אז די זעקס טעג מלחמה, איך האב געהאט א לערער וואס ער איז געווען פון געשיכטע לערער, בראזיליאנע געשיכטע, ער איז געוועזן אן אראבער, מיר האבן נישט געזאגט Palestinian at that time, און אין די קלאסן מיר האבן געהערט פון דעם ראדיא, די קלאס איז געווען הערן דעם ראדיא און שמועסן זיך וועגן דעם, און ער האט explained what happening why. דאס פאר מיר איז א זאך וואס איז געוועזן vanguard. עס איז אויכעט געווען איין אר צוויי שולעס, בראזיליאנער, נישט קיין אידישע, וואס האבן אויכעט געווען אזוי, מיר האבן זיך געטרעפן אויכעט מיט די יונגע מענטשן. אזוי איך זאג דיר פון אן אוטאפיע ווייל מיר האבן גע'חלומ'ט, מיר האבן גע'חלומ'ט וועגן אן אנדערע וועלט, וועגן אן אנדערע לאנד. בראזיל איז א פארעם, א זייער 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 ארעם, א פארעם, פארעם איז poor און ארעם, וואס שפראך איך רעד דא? זייער אָרעם לאַנד, איז inequality. You have middle, middle and high and not middle class and poor and so. פאר דעם איך האב געזאגט אז זי איז אן utopia. איז איז אויך אן אידיש זאך. יא. פלעגט מען רעדן פון רוסלאנד? ניין. ניין. ניין, ווייל ווייל מיר האבן שוין געוויסט וועגן סטאלין. נישט געוויסט אין לייענען אדער אין טעלעוויזיע, אבער מיר האבן געהאט, איך האב געהאט צוויי קאלעדזשאנקעס, דאס איז א רוסישע ווארט, וואס זיי זענען געקומען פון רוסלאנד, און מיר האבן נישט געקענט רעדן גארנישט וועגן דעם. יא, איך האב שטענדיג געקענט רעדן וועגן וועגן האלאקאוסט, וועגן שואה, מיין טאטע האט שטענדיג דערציילט, שטענדיג, אסאך דערציילט, איך מיין אז עס פארדעם ער איז געוועזן אזוי, אזוי, אזוי calm, אזוי רואיג, אבער פון רוסלאנד ער האט גארנישט גערעדט, איך האב שפעטער געזעהן אין די טעאטער אין cinema, cinema. איך וואונדער ווי ווי איז דאס געווען פאר אייך זיך צו זיין א אידיש קינד אין ריאו אין דעמאלט צייט צווישן אנדערע בראזיליענער ווי איז דאס געווען פאר אייך? איך מיין עס געווען גרינג, יא. מען האט נישט געהאט און איך מיין אז מען האט נישט, מענטשן זאגן אז היינט עס איז אנטיסעמיטיזם אין אלע פלאצן אין אלע לענדער, אבער ס'איז נישט אזוי, איך בין א טאכטער פון א לעב געבליבענע, פאר מיר וואס איז אנטיסעמיטיזם איז איך קען פילן אבער ס'איז געווען, איך האב נישט געפילט גארנישט וועגן אנטיסעמיטיזם. מיין טאטע האט געהאט אסאך, מיין מאמע אויכעט, ביידע האבן געהאט אסאך פריינט פון וואס האבן געשטאמט פון לאגער, וואס זענען אויכעט געווען געווען געבליבענע שארית הפליטות, און איינער פון מיין טאטע גרויסע פריינט איז געווען דער פרעזידענט פון שארית הפליטה, אבער מיין טאטע האט אויכעט געהאט פריינט וואס האבן נישט געווען קיין אידיש, קיין Jewish, די זענען נישט געווען אידן, און ער האט געהאנדלט מיט דעם, און אפאר יאר צוריק זיי האבן געארבעט מיט מיין מומע אין א, פארגעסן, אין א store, וואס איז אין א. קראם. איך האב פארגעסן אויף אידיש, זיי האבן געזאגט אויף אידיש, מיר וועלן היינט גיין צו די, איך האב פארגעסן, די loja אויף פארטוגעזיש, פון מען האט געהאנדלט מיט סחורה, און זיי האבן געהאט מענטשן וואס זענען נישט געווען אידן. איך האב געהאט אין שול צוויי חברים וואס זענען נישט געווען אידן, און נאך אין בנין וואו איך האב געוואוינט. ס'איז נישט אזוי, זיי האבן זיך אינטערעסירט וועגן אידישקייט. איך האב נישט געקענט אסאך זאכן וויסן וועגן אנדערע רעליגיעס, דאס איך האב נישט געוויסט, איך האב נישט מיך געפרעגן, אבער איך האב, דאס איז געווען א לעבן מיט אידן, מיט אידן. מיר האבן אויכעט געקענט מענטשן וואס זענען נישט געווען, ווייל אין די בילדינג, די בנין, אדער מענטשן וואס האבן געארבעט אין שול אויכעט, אוודאי לערערינס, אבער ס'איז נישט געווען שווער, נישט. אבער ס'איז געווען, טאקע ס'איז געווען די קלוב און די קינדערלען אין שול איז געווען אידן. איך קען דיך זאגן ווען איך האב מיך אנגעהויבן אוניווערסיטעט, פסיכאלאגיע און נאכדעם פעדאגאגיע, דאס איז געווען א שרעק, יא, דאס איז געווען א, די וועלט, די וועלט עפענסט צו די וועלט, אזוי איך מיין אז די שול איז געווען אזוי געעפנט אבער עס איז געווען אן אידישע שול, יא, און דערנאכדעם איז געווען אנדערש, אבער נישט שווער, איך האב קיינמאל נישט געפילט אז עס איז שווער צו זיין א איד אין בראזיל. צוריק קוקענדיג אויף דער צייט, וואס ווי איז דאס געווען צו זיין א טאכטער פון א לעבן געבליבענע? וואס איז געווען דער השפעה פון דעם אין אייער לעבן? די השפעה, די impact. דאס איז געווען אסאך. אסאך. מיין טאטע האט, איך האב געפלעגט שטענדיג האב געמיינט אז מיין טאטע איז געווען זייער שטארק, ער האט איז יא א קליינטשיקער אזוי ווי איך, א thinner אבער א שטארקער, און מיין מאמע אויכעט, היינט איך ווייס מיין מאמע ווייל ס'איז געוועזן אסאך, ער האט גערעדט וועגן אסטראווצע און וועגן אוישוויץ, ער האט קיינמאל נישט געזאגט אויף אידיש אוישוויץ, קיינמאל נישט, ער האט געזאגט אויף אידיש איך וועל דאס נישט זאגן, ער האט געהאט אזא מין כאראקטער אזוי שטארק, אוישוויץ איך וועל רעדן אוישוויץ, אויש אויש no, איך קען נישט רעדן, און ער האט דערציילט זאכן אינדערפרי, פארמיטאג, נאכמיטאג, מיט וועטשערע, מיר זאגן נישט, מיר אין פארטוגעזיש זאגן מיר janta, וואס איז א ווארט וואס איז נישטא אויף אידיש, וועטשערע, און ער האט שטענדיג, שטענדיג דערציילט מעשות און זאכן וואס האט פאסירט מיט אים, מיט מיט אלעמען פון די משפחה, און דערציילט און דערציילט און דערציילט. ער האט געגאנען זעהן אלע אלע פילמען, בילדער, טעאטער, בוכער, ביכער וואס זענען געווען געדרוקט וועגן דעם, און ער האט געוואלט זעהן אויב דאס איז, אויב זיי ווייזן וואס האט פאסירט, וואס עס איז געשען. פאר מיר, איך מיין אז עס איז געווען אסאך, עס איז געווען שווער, אבער עס היינט פאר מיר איז געווען אזא זייער important זאך, ווייל איך קען איך קען פארשטיין אז ער פאר אים איז דאס געווען, ווייל דו ווייסט די great majority of the survivors they don't speak, אויכעט איך מיין אז ער האט געקענט רעדן ווייל ער איז געווען א שקלאף, אזוי ער איז ער האט געארבעט. אוודאי איז געוועזן עס איז נישט דא קיין there aren't adjectives to say what is the שואה the שואה it's a substantive it's enough it's אבער ער האט געארבעט און אזוי די ארטיקל דאס וואס איך האב געשריבן איז וועגן איז איך האב געהערט דעם אינטערוויו וואס ער האט געגעבן אין די ניינציגסטן to שואה Foundation ווען ער האט גענומען די 50,000 און ער אבער איך האב שוין איך האב שוין געוויסן פון פריער די מייזלעך און ער האט שטענדיג שטענדיג געזאגט אז ער וויל וויסן אויב מענטשן ווייזן און ער האט שטענדיג מיר געפרעגט ביים ביישפיל איך האב געהאט א גוטע פריינט אין אוניווערסיטעט ער האט שטענדיג מיר געפרעגט זיי ווייסן און איך I will say in English, this verb has to have a direct object, אבער אין פאר מיר אין מיין family, מיר מיר האבן נישט געדארפט די אביעקט דירעקט, זיי וויסן, ער האט שטענדיג דאס געפרעגט, זיי וויסן, ער האט נישט געדארפט זאגן זיי וויסן פון די לאגע, זיי וויסן פון די פון אוישוויץ, פון אוישוויץ, זיי וויסן פון וואס האט פאסירט. אזוי ווי דאס פראגע זיי וויסן איז א שטארקע זאך פאר מיר, איז געווען אזוי מענטשן דארף וויסן, מענטשן דארף וויסן. אזוי איז געווען שטארק, איך האב, איך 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 האב איז היינט ווען איך האב מיך אנגעהויבן זיין א לערער, איך האב שטענדיג געזאגט מיינע שילערס ביז היינט, ווען ווי הייסטו, ווי הייסטו, ווי שטאמסטו, ווי בינסטו, ס'איז נישט די ערשטע טאג ווייל די וועסט נישט כאפן די שילערס, אבער זיי ווייסן, זיי ווייסן אז איך אז איך בין די טאכטער, און היינט אסאך זאגן אוי איך האב נישט קיינמאל נישט געקענט א מענטש וואס איז געוועזן אזוי נאנט פון וואס האט פאסירט. ער האט דערציילט שיינע זאכן, איך דארף נישט וואס ווייל מענטשן קענען זעהן די אינטערוויו, אבער שיינע מענטשן וואס האבן אים געגעבן צו עסן ווייל ער איז געווען אינגע, און ספעציעל קריסטא האט געוואלט דיך זאגן, זיי האבן, זיי זענען געווען פיר אדער פינף פריינט פון די זעלבע גאס פון אסטראווצע, און by chance, פון א מזל, זיי האבן זיך עטליכע מאל געווען צוזאמען. דאס איז פאר מיר ווי אזוי ווי א פילם. זיי האבן די נומער, מיין טאטע איז געהאט ב 5000. ער האט געהאט ווי א קאמוניסט, נישט ווי א איד. און ער האט געזאגט, ער האט געשריבן, פארשריבן אזויפיל פאפיר, ער האט געזאגט, איך ווייס נישט ווייל צו שטארבן מען האט געדארפט אזויפיל פאפירן פארשריבן. אזוי ער האט דערציילט זאכן און אויכעט ער האט געהאט comment, commentaries. ער האט געהאט פערצן פופצן זעכצן יאר אזוי commentaries וואס האט מיך געהאלפן פארשטיין און נישט זיין, איך האב קיינמאל נישט קיינמאל נישט האט געקענט זיין ברוגז מיט מיין טאטע, דאס איז געווען א זאך אויך, ווייל ער איז געווען א קליינטשיג און א שטארקע מענטש, דאס זיי ווייסן, זיי וויסן, זיי ווייסן, זיי קען נישט וויסן, און דער פריינט, איך בין א איך האב א גוטע פריינט וואס איז די טאכטער וואס איינע פון איינעם אויף די פריינט, מיר האבן זיך געטראפן פון אינטערנעט און זיי וואוינען אין פראנקרייך. מיין טאטע איז געפארן אין א באן פון אוישוויץ צו דאכאו ווען די מלחמה האט זיך געענדיגט, ווען די אמעריקאנער, ווען איך בין געווען א קליינטשיק קינד, די אמעריקאנער זענען געווען heroes, יו קענאט ספיק אגענסט די אמעריקאנס, because די אמעריקאנס, די אמעריקאנער האבן געבאמבט דעם טרעין, דעם באן, און ער איז געווען אין די וועגן צו דאכאו. און די נאכדעם ער איז געבליבן געגאנען געפארן אין איטאליע און אין פראנקרייך, זיי האבן געהאט א, ער האט געוואוינט צוויי יאר אין פראנקרייך, און דארטן זיי האבן געהאט ספעציעל פון די Amnesty, International Amnesty, ער האט געוויסט אז ער האט משפחה אין בראזיל, און די משפחה האט האט נישט די משפחה האט נישט האט געוויסט, אבער זיי האבן זיך געקענט טרעפן. און אין 1970 ווען ירושלים האט זיך געבונדעט און מיין טאטע האט געהאט געלט, ער האט געפארן, מיך האט געפארן, איך האט געפארן מיט אים קיין דאכאו. ער האט נישט געוואלט פארן קיין פוילן, ער האט געזאגט עס איז נישט דא וואס צו זעהן אין אסטראווצע, ער האט נישט געוואלט גיין, איך האב געגאנען מיט מיין מאמע און מיין טאטע, דאס איז געווען שווער. דאס איז געווען שווערער פון אלצדינג וואס ער האט דערציילט. מיר מיר האבן געגאנען קיין פראנקרייך, דערנאכדעם קיין מוניק, און פון מוניק דעם באן צו דאכאו. יא, איך בין געוועזן 17 יאר. און פאר אים דאס איז געווען, קענסטו פארשטאנען, דו ארבעסט מיט life history, צו ענדיגן דעם וועג, צו גיין דארט. מען האט קיין ווארט נישט געזאגט דעם באן. און נאכדעם קיין ישראל, קיין ישראל. אזוי איך זאג אז מיין טאטע האט געמאכט די marcha da vida, ווי אזוי זאגט מען אויף אידיש? אוי אין ענגליש, דו ווייסט וואס marcha da vida דאס. די ייִנגלעך פֿון דער גאַנצער וועלט גייען הײַנט פֿון פּויליש. March of the Living. יאָ, דאָס איז געוועזן אַ מאַרש. דאָס איז געווען מײַן טאַטעס מאַרש. דאָס איז. March of the Living. March of the Living, יאָ. ער האָט דאָס געמאַכט, איז דאָס געווען intuitive. Spontaneous, ער האט דאס געדארפט מאכן ווייל ער האט געהאט משפחה אין ישראל אויכעט. אזוי איך קען דיך זאגן עס איז געווען א privilege צו האבן אזא מענטש וואס האט מיך געלערנט אזויפיל וועגן לעבן און שטענדיג שטענדיג געלאכט, שטענדיג געלאכט און שטענדיג שטענדיג פרייליך. די לעבן איז א ליד, ווען פידל, אידן מיטן פידל, דאס לעבן איז א לידל, דאס איז געווען פאר אים שטענדיג, יא. אזוי, איך ווייס נישט אויב איך האב דיך געענטפערט, יא? יא, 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 א דאנק. איצטער אפשר קען מיר אביסל ווייטער גיין און וויסן ווי אזוי איר האט ווייטער געקומען צו אידיש שפעטער אין אייער לעבן. אזוי, איך בין געווען אין אוניווערסיטעט, געארבעט 10 יאר, 20 יאר, 30 יאר. אידיש איז שטענדיג געווען אזוי, אה, עס איז א טעאטער, מען גייט, שטענדיג מיט מיין משפחה. איך האב עטליכע פריינט אויכעט, און אזוי די ווערטער וואס קומען און די daily ווערטער וואס קומען און. אבער גערעדט אידיש האט איר? יא, יא, איך האב גערעדט אידיש מיט מיין משפחה. יא, איך האב גערעדט, כ'האב פארגעסן, כ'האב גערעדט נישט אזוי גוט און כ'האב מיך טועה געווען, און זיי האבן שטענדיג געלאכט, און דאס איז געווען גוט צו רעדן, יא, דאס איז געווען א זאך, אבער כ'האב נישט געלייענט, כ'האב נישט געלייענט, און פארווערט, איך האב מיך פארשריבן אויף ענגליש, דאס איז נישט געווען א גוטע זאך צו טון, אבער דאס איז א היינטיגן זאך צו זאגן. אבער איך האב געקענט לערנען אביסל אויף אידיש, צייטונג איז געווען שווער, די צייטונג האט געהאט אסאך ליטעראטור זאכן, אזוי איך האב מיך, I was a little bit, not here, I was apart a little bit, אבער נישט מיט די לידער, די לידער האבן שטענדיג דא געוועזן, אבער ס'איז געוועזן פינף זעקס לידער וואס די משפחה האבן ליב געהאט. צו קענט איר זאגן וועלכע? אה! שיין ווי די לבנה, ליכטיג ווי די שטערן, פון הימל א מתנה האט מיר גאט צוגעשיקט. אזוי. דאס איז געווען די, מיר האבן געמאכט עטליכע calls, יא, סאפראנא, אזוי די משפחה האבן דאס און אסאך לידן, אסאך לידן. אין וועלדן ביי טייכל דאָ זיינען געגאַנגען מאַרגאַריטלעך הערן פון שיין. אזוי, כ'וועל נישט מער. אסאך לידעלעך און נאך געהערט. און אידיש האט געקומען צוריק, דאס ווילסטו וויסן, איז געוועזן צוויי events. און עס פאסירט אז זיי געוועזן at the same time. יא. פון איין זייט האט ועד החינוך מיר מיר פארבעטן אויב איך קען ארגאניזירן א קורס פאר אידישע פאר שילערס פון אידישע שולעס. עס איז נישט געווען אידיש שפראך. איך האב, איך בין א coordinate פון 25 יאר א קורס on childhood education, איך ארבעט מיט דעם, literature, children literature און Portuguese literature subjects, Brazilian subjects, און זיי האבן געוויסט אויף דעם, און איך האב זיי, איך האב געהאט א לייען-קראנץ פון אידישע ליטעראטור אויף פארטוגעזיש, איך האב אנגעהויבן אזוי, איך האב געוואלט דאס טוהן, און ועד החינוך האט מיך פארבעטן, איך בין געקומען צו ניו יארק צו ווי א visiting scholar, פאר אונז עס הייסט post graduate, here it was visiting scholar, ס'איז א וויכטיגע זאך, okay, ביידע זענען. און איך האב געזאגט, אוי, איך וועל פארן, ווען איך וועל קומען צוריק, איך וועל זען אויב איך האב מענטשן אין די אוניווערסיטעט וואס האבן צו האבן א group of teachers, professors. ווען איך בין, דאס איז פון איין זייט. די אנדערע זייט איז מיין טאטע געווען קראנק, ער האט געהאט אלזהיימער. אנגעהויבן טויזנט 2006, און ווער איך האב געזען, ער האט געהאט דעם diagnosis, מיר האבן נישט געקענט, אוודאי דו האסט נישט געקענט, דו ווילסט נישט, אבער דו קענסט נישט אויכעט אקצעפטירן, דו קענסט נישט גלייבן, ער איז געווען, איז אנהייבן, און דאנק גאט דאס איז געוועזן, ער האט געהאט זייער זייער פאמעליך דעם קראנק, אבער פון די אנהויבן איך האב געמיינט אוי איך דארף ווייטער לערנען זיך אידיש, איך האב געלייענט וועגן דעם, איך האב געלייענט, איך האב שטענדיג געלייענט וועגן קליין קינדער, און איך האב גענומען לייענען וועגן אלטע מענטשן און senile disease, there's a book, an English book, the a 36 hour day, דאס איז א well known book וועגן אלזהיימער, און איך האב באלד פארשטאנען איך דארף ווייטער רעדן אידיש, און איך האב מיך געשאפן א לערער, ס'איז געוועזן א לערער, משה, משה גארפונקעל, מיין טאטע איז געשטארבן פינף יאר צוריק, משה איז געשטארבן פיר און א האלב יאר צוריק. און איך האב מיר ווייטער געגאנגען פון די זייט, okay, די אנדערע זייט פון די שולעס, כ'האב געקענט גיין צו די שולעס און רעדן מיט די פירערס, מיט די דירעקטארס און די נישט די שילערס, די לערערינס, און כ'האב געזען אז ס'איז נישטא מער קיין אידיש, כ'האב נישט געוואוסט גארנישט, איך האב געוואוסט אז זענען נישט דא אין אלע, אבער די די שולעס וואו אמאלידיגע אידיש איז געווען, און איך האב געהאט 36 שילערס וואס האבן געווען לערערס פון די שולעס, נישט אלע, 25 פון די שולעס, און שילערס פון אמאל, ווייל זיי האבן זיי האבן געוואלט נייע מענטשן, יונגע מענטשן, צו זיין לערערס פון אידישע, Jewish יסודים, not אידישע פון די שפראך, דו פארשטייסט יא. און ווען איך האב געזען אז די music teachers, די לערערס פון געזאנג, פון לידער, זיי האבן נישט געזינגען איין לידער אויף אידיש. פארוואס האב דאס געקענט זעהן? און איך בין אזוי, דאס איז געווען א שרעק, זיי ווייסן נישט. דאס איז געווען טויזנט, דאס איז צען יאר צוריק. טויזנט, די קורס איז אנגעהויבן אין 2008 ביז 2010, אזוי איך האב מיך שוין געלערנט אידיש און איך האב דאס געזען פון דעם קורס אין מיין אוניווערסיטעט וואס איז א קאטאלישע אוניווערסיטעט אבער זייער א multicultural intercultural space, interreligious און דאס קורס איך האב געגעבן דאס was a commitment between די ועד החינוך און מיין university, די קאטאלישע university. די dean of די university איז געווען די פירער די פון interdialogue, faith interdialogue, Jewish און Catholic. He is 91 years old now, but he isn't the director anymore. אזוי איז די ambience, כ'האב געהאט די קאנטעקסט, און כ'האב געזעהן, און כ'האב, אבער כ'האב געלערנט מיך זיך אידיש פאר מיר און פאר מיין טאטע. כ'בין דא געקומען אין, איך מיין אז עס מיט זיבן יאר צוריק אדער. זעקס, מיין טאטע איז שוין געווען זייער קראנק, איך האב אים געקויפט אין עשלעכס די ביכל וואס איך האב געקענט ליינען, כיתה פינף און כיתה זעקס אזוי, איך האב נאר געפונען, איך האב נישט געוואוסט ווי אזוי צו, ווי אזוי מען קען האבן, איך האב נישט געוואלט לערנען פאר אים, פאר אים ליטערארישע, ווייל איך האב נישט, ער האט נישט געלייענט אזוי ליטערארישע זאכן, ער האט שטענדיג גערעדט, געלייענט אידיש, האב מיר געקויפט, און האב מיך אנגעהויבן לייענען פאר מיין טאטע. אזוי ווען איך בין געקומען צוריק צום אידיש איז אויכעט געווען צוליב מיין טאטע און פאר מיין טאטע, אדער נאכדעם איז געווען פאר מיר. און דאס איז עס. און ער איז געשטארבן אין און איך האב מיך אנגעהויבן ווען איך האב טאקע גענומען אידיש again ווייטער איז געווען אין מיין טאטע איז שוין געווען נישט מער דא און אין מדרש center cultural center איז געוועזן א יום השואה celebration. זיי האבן מיך איין יאר פארבעטן צו רעדן וועגן מיין טאטע, און די אנדערע יאר זיי האבן מיר פארבעטן צו רעדן וועגן Schindler's List. איז געווען א פרוי וואס איז זי לערנט זיך וועגן movies און סינעמע, איך מיט א psychoanalyst, און מיר האבן געזעהן נאכאמאל Schindler's List און זי האט גערעדט אסאך און איך האב אנגעהויבן אזוי, מיין טאטע האט געזאגט אז List of Schindler איז א light movie. איז וויכטיג ווייל איך האט געמאכט מענטשן פון די גאנצע וועלט זעהן וואס זיי דארפן זעהן, אבער עס איז א light movie. און איך האב אנגעהויבן רעדן אידיש מיט דעם פובליק וואס איז דארט געוועזן, אזא משוגעת וואס ביי מיר, איך האב געזאגט איך איך וויל נישט רעדן וועגן שואה ווייל אלעמען רעדן, איך וויל רעדן וועגן א קולטור וואס מען האט, די שפראך, און אלע וואס איז מיט די שפראך, די אידישקייט, די לידערס, די ליטעראטור, די וויסנשאפט, די קללות, ברכות, און די וויצעס, און איך האב און אזוי, איך האב גערעדט אויף פארטוגעזיש און אביסל אויף אידיש, אביסל אזוי, און מענטשן האבן מיר געענטפערט. ס'איז געווען אזא מין זאך, עס איז געוועזן 30 מענטשן. ביינאכט, יום השואה, א movie, און דערנאכדעם רעדן וועגן דעם, סינעמא, פראפעסאר, psychoanalyst, ווער קען גיין, ס'איז געווען א וואכן טאג, און מיר מענטשן האבן אזוי, איינער האט איבערגעזעצט פאר די אנדערע, און מיין פריינט וואס איז דער psychoanalyst האט מיר, ווען עס איז געענדיגט, ער איז דארטן געווען א דאקטער וואס איז מיין פריינט מיט די ווייב וואס איך האב נישט איך האב געקענט נאר אזוי און מיר האבן געשמועסט און מיר און מיר האבן גערעדט אפשר מיר האבן געקענט עפעס מאכן מיט אידיש ווייל אין מדרש מיר האבן יא געהאט לייענען פיעסעס אידיש פיעסעס לייענען אויף פארטוגעזיש אידיש לידערס אפשר מ'קען, יא מ'קען, מ'וועל, okay, אזוי זי איז סורה'לע אויכעט, אזוי אט אזוי דאס איז אידיש, איז סורה'לע, שרה ווייסמאן און סורה'לע סאניא קרעמער, מיר וועלן זיין celebrating, how you say? פראוולען. פראוולען, 4 יאר אין אויגוסט, די אנדערע וואך מיר האבן, איינמאל אין חודש, איינמאל א מאנאט, מיר אט אזוי דאס איז אידיש ווייל מיר האבן, איך האב געזאגט איך וויל נישט אויף וועג. די ערשטע flyer, די ערשטע flyer וואס די designer, זי האט געשריבן אוי וויי, איך האב געזאגט עס איז נישט אוי וויי, איך וויל עס וועט זיין אט אזוי ווייל מיך דארפן געדענקן און לערנען זיך און רעדן אידיש אלסדינג, אוודאי מיר וועלן נישט פארגעסן, מיר קען נישט פארגעסן. אויב מען וויל פארגעסן, מיר וועלן נישט, עס קען נישט, אידן קענען נישט פארגעסן אלץ וואס איז אין אונזערע געשיכטע. און אזוי איז עס, אט אזוי דאס איז אידיש. און פון אט אזוי דאס איז אידיש מיט מיינע שילערס אין אוניווערסיטעט, ס'איז געווען א שפרינג, כ'ווייס נישט, אזוי, איך זאג, קריסטא, אז מיין טאטע אין גן עדן ער מאכט אזוי אזא מזא, גיב מיר אן עצה, גיב מיר, שפיל מיר אזוי, ווייל אין אוניווערסיטעט דו ווילסט מיר איך זאל רעדן מער? איך וויל נאר פארדעם פרעגן וואס איז וואס טוט מען אין דער גרופע? יא. דאס איז פרעזענטאציע. איז איינמאל אין מאנאט, איינמאל אין חודש. מיר האבן צוויי אדער דריי פרעזענטאציעס פון מענטשן פון די ישוב, פאר ביישפיל א מיר האבן א זייער שיינע קונסט, און זי גייט און זי רעדט אויף אידיש וועגן קונסט, אויף אידיש און פארטוגעזיש, אדער עמיצן וואס רעדט פון שלום עליכם שול, אדער פון Praça Onze, the great majority of Jews who immigrated to Rio came to Praça Onze, it's a square, it's Eleven Square for איז די name, or די neighborhood Madureira, מענטשן קומען און רעדן ווי אזוי איז געוועזן זייער יארן פון קינדער יארן, אדער זיי רעדן ווי פון א טעמע, מען קען רעדן וואס זיי ווילסט. און מיר האבן אויכעט די צווייטע איז professional musicians, professional, זיי קומען און שפילן א באנדאלין, א פידל אדער סאקס, עס איז עס זענען דא שפילערס וואס שפילן אידישע לידערס, און איצט און מיר האבן זיי נישט אסאך. נישט אסאך. און דער יאר איך האב געזאגט מיר וועלן האבן אינגע מענטשן. און יא מיר קענען האבן אינגע מענטשן וואס האבן נישט געשפילט אידישע לידערס אדער דאס דאס איז א זאך וואס איז געבינדעט מיט דעם וואס איך האב געזען אז אין די שולעס מיר האבן נישט געזינגט א לידל. און היינט מיר האבן אזוי יעדע מאנאט, איין מאל א מאנאט, איין מאל א חודש, זונטאג, די לעצטע זונטאג, פון צוויי שעה, פון זעקס פארנאכט ביז אכט, מיר האט צוויי שעה, איז שטענדיג פול, 80 מענטשן, אבער עס איז פרעזענטאציע. מיר האבן נישט געוואלט אנהייבן דעם מיט קלאס, ווייל עס איז שוין, זיי האבן עס שוין פרובירט איינמאל, אן אנדער מאל, און עס קומט, מיין קלאס ווען איך האב פריער פון מיין לערער, מיר האבן, מיר זענען געווען דריי אדער פיר, און איך האב געזאגט מיר וועלן נישט גיין מיט classes, אזוי מיט אידישקייט. אבער עס איז זייער שיין, די מענטשן זיי האבן, זיי קומען און זיי עימיצן לייענט א קורץ מעשה'לע אדער א poem אדער א זאך פון א צייטונג, און יא, דאס איז עס. איך האב געוואלט אז מיר האבן געהאט אויך עס שמועסן זיך פריער, אבער מענטשן קומען, זיי זענען די majority older, older than me, ווען איז fifty years old, but איצט מיר האבן דריי פיר פינף מענטשן וואס זענען אינג, די musicians, יא. איינע אויף מיינע צוויי טעכטער, איך האב צוויי טעכטער, איך האב, דו האסט נישט מיר דאס געפרעגט אבער נאכדעם אפשר, מיין מאן איז נישט קיין איד, איז א קאטולישע, אבער מיר האבן א זייער שטארק interfaith שטוב, היים, און איינע פון מיין טאכטער העלפט מיר אויכעט מיט דעם, און איצט מיין סטודענטן נאך, זיי זענען שטענדיג אין אט אזוי. אט אזוי. אט אזוי. און וואס טוט איר ביי מיט די שילער און די תלמידות אין אוניווערסיטעט? דאס איז אזוי. ווען מען האבן געווען צוויי יאר מיט די אט אזוי, איך האב, איך און שרה'לע ביידע האבן גערעדט מיט מענטשן, אפשר קענסטו ברענגען דיין אייניקל, דיין טאכטער, דיין קוזינקע'ס טאכטער, האט נישט געגאנגען, ס'איז געוועזן נישט קיין יונגע מענטש, און איך האב אזוי מיר געטראכט, איך האב געוואלט, עס איז שוין עטליכע יאר וואס איך האב געוואלט דא קומען אין אידיש וואך, אבער שטענדיג איז די ווען זיך אנהייבן דעם קלאס אין בראזיל, איך וועל אנהייבן מיט צוויי וואכן שפעטער, אבער עס מאכט נישט אויס. לעצטע יאר איז געוועזן Olympics אין ריאו, איך האב געזאגט כ'גיי, כ'וועל גיין, okay. און אזוי, איך ווייס נישט, מסתמא מיין מיין טאטע דארט, איך האט געהאט צוויי, איין סטודענט וואס האט פאר מיר געשיקט א בריוו mail, א. בליצפאסט. א בליצפאסט, און זאגן אוי איך האב געענדיגט מיין graduate, undergraduate, כ'האב געשריבן א monograph וועגן אין אידיש און ווי אזוי עס גייט מיט geography אין די אידישע שולעס, איך בין אינטערעסירט אין אידיש, איך ווייס אז דו האסט דעם קורס פון אידישקייט און Jewish studies אין PUC, יא, זי געקומען און מיר האבן גערעדט, איך האב געזען אז זי שטאמט פון א משפחה, זי האט די באבע זיידע וואס רעדן אידיש, זי האט געוויסט אביסעלע, איך האב געזאגט, דאס איז אמת'דיג, וואס איז געשען דא, דו ווילסט האבן, okay, און זי האט געקומען און אן אנדערע, זשוליא איז פאולא הוף, דאס און זשוליא באומא ארבעט אין קינדערלאנד ווי א volunteer. כ'האב דאס געזעהן, וואו, וואס פאסירט דא? און איך האב זיי דערציילט אז איך וועל קומען צו אידיש וואך. זיי זענען מיין סטודענטן פון master און post graduate, פאולא און זשוליא פון childhood education. אונזערע פאכשבונד איז וועגן child education. און איך האב געקומען און דא דאריש סאמער וואס איז אניא'ס מאמע אויכעט ארבעט מיט education אין הארווארד, מיר האבן געשמועסט און זי האט מיר געזאגט פארוואס פארוואס ארבעסטו נאר מיט אלטע מענטשן, דו האסט געקענסט עפעס טוהן מיט אינגע מענטשן, מיט קליינטשע קינדער, not אינגע מענטשן, קליינטשע קינדער, איך האב געזאגט איך ארבעט אזוי פיל, עס וועט נישט זיין קיין צייט אדער קיין ארט דאס צו טוהן. און ווען איך בין געקומען צוריק צום בראזיל, איך האב דאס דערציילט די סטודענטן, און זיי האבן געזאגט, מיר ווילן, מיר ווילן, מיר ווילן ארבעטן מיט קליינע קינדער און מיר ווילן לערנען זיך אידיש. דאס איז געווען די אנהייבן, און דערנאכדעם צוויי musicians זענען נישט קיין אידן, און נאכעט זיי זענען געווען מיין סטודענטן, און זיי האבן זיך פארליבט פאר אידישע לידער, און מיר האבן דאס גרופע ארגאניזירט, עס איז נאר איז צוויי יאר, אבער צו דו ווייסט צו ארגאניזירן א group איז איצט נישט צוויי יאר איז צען יאר וואס איך האב מיך געשטאנען נאכאמאל מיטן אידיש, אבער דאס איז די ערשטע מאל וואס אינגע מענטשן ארבעט, איך האב שטענדיג געארבעט מיט אינגע מענטשן, איך האב איך גלייב אז איין פראיעקט קען נאר גיין גוט, successful, אויב דו האסט אינגע מענטשן פון די אוינהייבן. איך האב געזעהן אידישע שולעס וואו די דירעקטאר איז דא 35 יאר די זעלבע דירעקטאר. דאס קען נישט זיין. איך מיין, דאס איז א זאך וואס איך מיין דאס, עס קען זיין אבער דו דארפסט האבן אינגע מענטשן צוזאמען ווייל זיי וועלן מאכן זיך מאכן זאכן renewal, recreate, because a good idea is a creative idea but the day after you have to create it again again and again. And. איצט מיר האבן דעם גרופע, מיר האבן געגעבן דאס נאמען גליק. מיין טאכטער אויך, לואיזא, העלפט מיך מיט דעם, זי איז א designer און האט, אוי, כ'האב געדארפט האבן דעם, כ'האב א T-shirt, כ'וועל דיך געבן, דערנאך וועל איך ווייזן, דו וועסט קענען take ן א בילד. און די גרופע מיך דריי זאכן וואס איך שטענדיג האב אזוי געארבעט אין מיין טעמעס פון childhood education און poorness, poorness, וואס איז פארשונג, אזוי מיך לערנען זיך און מיך טראכטן אויב מיך מאכן עטליכע interviews מיט מענטשן וואס זענען געוועזן אידישע לערערס און מענטשן וואס איז אין באבע, דאס איז די פארשונג פון פאולא, אבער אויך מיט די אינגע אינגעסט לערערין פון אידיש איז שוין באלד 80 יאר. מיר האט איין וואס איז היינט געקומען פון אוסטראליע, זי איז זייער גוט, מיר וועלן וויסן אויב זי וועט קענען נעמען א קורס, אבער אין שולע איז מען קען נישט, דו דארפסט האבן אינגע מענטשן. און אזוי פארשונג און לערן זיך, זיי זענען געקומען צו ייווא, צו די זומער קורס, און איך, פריער זיי האבן גענומען דעם קורס מיט ארבעטער רינג, וואס איך האב אויך גענומען מיט שבע צוקער, און איך וועל נעמען נאך אמאל, און איך האב אויך גענומען מיט קאליע באראדולינע, אזוי וואס מיין אידיש איז צוריקגעקומען. נישט אזא גוט, איך האב נישט איך רעד אזוי די פויליש און עטליכע ווערטער, עס דא עמיצע מענטשן וואס זאגן מיר אוי דו רעדסט נישט, דו רעדסט נאר פויליש, דו רעדסט נישט כלל, איך רעד וואס איך רעד, אבער איך איך קען פארשטאנען און איך קען לייענען again. דאס איז פאר מיר, איך שטיי אין א לערן-קרייז, עס זענען ווערטער וואס איך קען נישט פארשטיין, איך וועל דערנאכדעם זוכן, די לשון קודש איז שווער פאר מיר, אבער זיי זענען דא געקומען, איך האף אז זיי וועלן קומען וועלן גיין אין אינטערנעט, אבער איך ווייס אז זיי וועלן גיין ווייטער. און וואס איז דער ציל פון גליק? אה. so, די צוויי זאכן, צו פארשונג און לערנען זיך צו זיין א לערערין פון אידיש, ווייל איך קען נישט גיין אין שולע און זאגן, פארוואס האסטו נישט קיין אידיש קלאס? זיי זאגן מיר, דו האסט די לערערס, דו גיב מיר די לערערס. אלע שולעס אין בראזיל היינט, די אידישע שולעס האבן אסאך ענגליש, אלע טאג, און איך האב געזאגט מען קען מאכן איינמאל, אזוי די ציל, די ביידע זאכן פארשונג און לערנען זיך צו זיין א לערער, איך איז פאר דעם ציל צו מיר וועלן אנהייבן וועלן זיין סעסיעס, workshops, ווי אזוי זאגט מען אויף אידיש? ווארשטאט מיין איך. ווארשטאט. פאר קינדער מיט אידיש, אידיש לידלעך און ליטעראטור, און מיר וועלן דערציילן מעשה'לעך אזוי אין פארטוגעזיש און אידיש, איך האב מיר געקויפט אסאך ביכער דא פון מיט אידיש און נאך אין ענגליש אבער וואס האבן טעמעס וועגן אידישקייט. און דאס גרופע פון די, מיר האבן א פידלער, א זינגער, א באנדאלין און א פיאנא, און די צוויי, פאולא און זשוליא, און נאך אן אנדערע זשוליא געדזש וואס אויכעט אין די גרופע. מיר וועלן גיין איצט אביסעלע, איז נאר אביסעלע, איצט א קליינטשיקע אנהייב, איך ווייס, איך מיין אז זיי ווייסן נישט ווי ביסעלע עס איז, אבער מיר וועלן גיין שולעס, מיר האבן גערעדט אסאך מאל מיט די פירערס, די דירעקטארס און די coordinators, איך האב געבעטן זיי זאלן זיין די לערער וועל שטיין מיט אונז, ס'איז א 45 מינוטן. צוויי מאל אין חודש, זיי אביסעלע. די עלטערן וועלן אויכעט זיין, זיי וועלן פארבעטן, איך ווייס נישט אויב זיי וועלן קענען שטיין דארט אדער זיי גייען ארבעטן. און צו ענדיגן, מיין, ווען איך האב דאס אלץ פרעזענטירט אין מיין אוניווערסיטעט, ווייל דאס איז פון די אוניווערסיטעט, איצט אין די צייט פון מיין ארבעט, דאס איז פאר מיר די וויכטיגע זאך, ווייל איך האב געקענט מיר פענסיאנירט אדער פון פון די אוניווערסיטעט גיי מאכן זאכן מיט אידיש וואס איך איז וואס איך וויל מאכן היינט איז מיין לעבן איך קען נישט איך קען נישט נישט ארבעטן איך דארף ארבעטן און אזוי זיי האבן געזאגט יא דו ביסט שוין א קענסט מאכן דאס איז זייער גוט און ווען איך האב דאס פרעזענטירט וואס איך האב דאס געוואלט טוהן, א דעקאנו, דעקאנו איז די chief of the all departments, איך האב אים געזאגט אפשר מיר וועלן קענען מיט דריי אדער פיר יאר אריבער, מיר וועלן קענען אנהויבן אזא academic אידיש, איך וועל שוין מיך לערנען מער, אסאך, און אפשר מען וועל קען האבן איינע אויף די סטודענטן, מען האט געהאט אין סאו פאולא, מען האט מער נישט. ער האט געזאגט, דו ביסט נישט ריכטיג, פארוואס מען וועל דארפן פיר יאר? איך האב געזאגט, איך ווייס נישט אידיש צו אנהייבן, איך וויל נישט, איך וויל נישט זיין אן אידישע לערער, איך וויל העלפן מענטשן צו זיין אידישע לערער, ווייל איך וויל גארנישט מער טון, וואס וועל טון אין גאנצע שטאט? ער האט געזאגט, דו קענסט אנהייבן וועגן אידיש. און איר וועל אנהייבן מיט צוויי וואכן. עס הייסט Aprender com Yiddish, איך האב איך האב איך געבן די flyer, מען האט דאס מענטשן could פארשרייבן. עס איז געעפנט פאר undergraduate students פון Home University, און געעפנט געעפנט פאר מענטשן וואס זענען נישט אין אוניווערסיטעט. איך האב דאס, איך האב, מיר האבן דאס as a, we do have this alternative in our university, you can try a new course, this is an undergraduate course, and at the same time you open as, as a permanent extension course, but because maybe you don't have students from inside. And it's, they don't have to pay me anything because I have already a salary. And איך האב 30 מענטשן זיך פארשרייבן, שטילערהייט וואס רעדט דא? 15 פון אינעווייניג און 15 מענטשן, אידן און נישט קיין אידן, אבער עס איז וועגן איז איך וויל נאר מענטשן זאל וויסן דאס איז א שפראך און די געשיכטע פון די שפראך, ווייל איך מיין אז אין this multicultural intercultural context וואס מיר האבן היינט, מיר האבן צרות ווייל דאס און מיר וועלן נישט רעדן וועגן אונזערע פרעזידענטן, אבער מיר האבן א context ווי אידיש קומט ארויס ווידער ווייל אין this context אין מיין university אין מיין אוניווערסיטעט האט מען מענטשן געזאגט אה גוט און איך וועל אזוי טוהן מיט לידלעך קורץ מייסטלעך אויף פארטוגעזיש און אפשר וועל איך אפאר רעדן אפאר ווערטער רעדן איך ווייס נישט וואס וועט זיין איך ווייס וועט זיין זייער גוט איך מיט איינער פון די סטודענטן, זי איז פון music school, Federal Music School, she is a doctorate student but she is also a teacher at the university, at her university. איך האב זיך פאר איר, זי האט געזאגט oh איך וויל מאכן דעם קורס, איך האב געזאגט נו איך וויל דו זאלסט מאכן מיט מיר ווייל זי שפילט piano און flute. אזוי וועט זיין. דאס איז עס. איך וואונדער וואס וואו קען מען הערן אידיש אין בראזיל היינט צו טאג? א גאנצן טאג? מען קען נישט. אבער וואו וואו קען מען הערן אפאר ווערטער? איך ווייס. אפאר ווערטער. עס איז דא אן אנדערע גרופע, אפאר ווערטער daily מען קען נישט. או, אפשר מען קען יא, אין די פרומע, אין בית לובאוויטש, איך מיין, יא, איך מיין איך ווייס אז זיי רעדן צווישן זיי מאמע לשון אין די משפחות, אבער זיי האבן נישט English class אין די שולע. אידיש class, יא. זיי האבן נישט אידיש class, אבער איך ווייס אז זיי רעדן צווישן זיי, איך האב קיינמאל נישט געהערט, אבער די דירעקטאר אויף די שול האט מיר געזאגט אז זיי רעדן צווישן זיי. די דירעקטאר איז די רבי, נישט די רבי, זיי האבן א דירעקטאר פון די געמיינע לימודים, די אנדערע לימודים פון פארטוגעזיש, געשיכטע, math, און זי האט מיר געזאגט אז זי האט שוין, זי ווייס אז זיי רעדן צווישן, איך האב נישט געקענט הערן. מענטשן, איך קען רעדן אט אזוי, און עס פאסירט איינמאל און אן אנדערע וואס מען הערט אביסל. עס איז דא א, פארדעם האב אזויפיל, מיר האט געפאלן אזויפיל אין אינטערנעט דאס courses, איך האב קיינמאל נישט געקענט transliterate, איך האב קיינמאל נישט געקענט לייענען transliterate, איצט איך קען. און איצט איך האב מיך, מענטשן האבן מיך געלערנט ווי אזוי מען שרייבט אויף אידיש, מיט די keyboard, און אוי ס'איז מחיה, ס'איז גוט. אבער הערן everyday אידיש, איך ווייס נישט. איך, ווען איך הער א מענטש רעדן, איך לויפט און איך הער. אין שיל מיט די אלטע מענטשן, איך רעד מיט מיין מאמע. ווען מיין טאטע האט געשטארבן, זי האט נישט געוואלט מער הערן אידיש, אבער איצט הערט יא, מיר הערן אידיש. און אזוי מיט די פריינט וואס, אבער אזוי, וואס מאכסטו נישקשה'דיג, וואס מאכט א איד, און וואס קענסטו מיר דערציילן, ווען מען גייט ארויס פון אט אזוי, מיר שמועסן זיך פאר מינוטן. איך האב געוואלט מאכן אין אט אזוי, איך האב שוין דערציילט דאס, א 15 מינוט צו שמועסן, דאס גייט נישט. דאס גייט נישט. ס'איז נישט spontaneous. דאס גייט נישט. עס איז דא אסאך מענטשן וואס ווייסן נישט אידיש, וואס גייען דארט נאר צו הערן. זיי קענען פארשטאנען אביסעלע, און עס איז דא מענטשן וואס זאגן אז זיי האבן ליב צו הערן ווייל זיי געדענקען פון די באבע זיידע און אזוי. עווערי דעי, איי קענאט ליי טו יו, איך קען נישט א ליגן זאגן. און וואס מיינט אידיש צו אייך? כ'האב שוין. איך ווייס אבער היינט צו טאג קורץ, יא. איך וועל זאגן צוויי זאכן, אפשר איך וועל נישט קענען רעדן אויף אידיש, איך האב מיך דאס יאר געקליבן, נישט געקליבן, גענומען, ווען you gain a prize. באקומען. באקומען, יא, די titular, דאס איז די PhD, PhD, דו ווייסט, university האט ליב די זאכן. דו ביסט נישט שטייסט אין די זעלבע פלאץ, אבער דו גייסט אראפ אין. איך האב געזאגט, איך וויל נישט זיין א פלאץ וואס מענטשן מיינען אז איך ווייס אזויפיל. דאס איז נישט דאס איז נישט אמת. א מענטש ווייסט נישט אז דו ווייסט אלעס פון child education און Brazilian literature. דאס איז א ליגנט. אבער דאס איז די ליגנט וואס אוניווערסיטעט מיר האבן ליב דאס צו טון, דאס איז אונזער ארבעט, we evaluate people and we are evaluated all the time. און איך האב געזאגט ווען איך האב געענדיגט די רעפעראט, a ousadia de recomeçar, the, it's not the courage, the ousadia, the, I don't, the challenge to begin again. אידיש means, means? אויף אידיש it's means also? מיינט. מיינט. אנהייבן. און לערנען זיך וואס איך האב, א זאך וואס איך ווייס אז איך ווייס נישט אזויפיל. און איך ווייס היינט אז עס איז דא אסאך צו לערנען זיך. פון ליטעראטור, פון קולטור, פון די שפראך. פאר מיין לעבן, דאס איז א זייער וויכטיגע זאך. דאס איז איין זאך, איך וויל רעדן צוויי. דאס איז פאר מיר, ווייל איך מיין אז ווען דו גלייבסט אז דו ביסט דו, דו שטארבסט. Intellectually. און דאס פאר מיר איז געווען זייער גוט צו be צו זיין אין א פלאץ וואס איך און די צווייטע אוודאי ס'א פאליטישע it's political ס'א פאליטישע זאך איך ווייס אז מיר וועלן נישט אנהייבן צו רעדן אידיש אין קאפאקאבאנא'ס גאסן און אין מיין אייגענע קלאס אין אוניווערסיטעט. איך ווייס אז עס איז דא א שילערין וואס ווייס מער אידיש פון איך, איך בין זייער גליק, מיר וועלן ארבעטן צוזאמען. אבער איך מיין אז איז א פאליטישע, it's a political subject. It I wrote a paper that I inscripted in, because in Brazil we have the same thing in all over the world, that research you have to be with the, with the government, and I have a grant with, with research, and I put Glick there, I, I, my research group. I have another research group that's many, many years ago, and I have this research group, and I call the research Yiddish as resistance. Learning and teaching Yiddish as resistance and an identitarian experience. And this is what I mean, what Yiddish means to me. Resisting קעגן וואס פאר אייך? Resisting קעגן פארגעסן. History, געשיכטע און מיר האבן שטענדיג, מיר דארפן געדענקען און מיר דארפן אויכעט פארגעסן. אבער עס איז דא זאכן וואס מיר דארפן נישט פארגעסן. אזוי איז resisted against פארגעסן. אויכעט this experience, ווייל אידישקייט, אידיש, די שפראך, ווי אזוי it איז, how language, Yiddish language, what it, what it means, its nature as a fusion language, a fusion of, un, of other languages, the presence of the other inside the language. איך קען נישט אזוי גוט פארשטאנען אידיש ווייל איך ווייס נישט לשון קודש, און ווען מענטשן ווייסן נישט איז לעוו נאר Russian, און the nature, what means this the language, the, the אידישע שפראך in itself, it has this diversity, this plurality. And what I say, it's was made us human beings singular is our plurality. I have already written about that. And איצט, איך ברענג דאס וואס איך האב שטענדיג געשריבן וועגן מולטיקולטוראליזם, אינטערקולטוראליזם, וועגן mankind. און איך, איך האב שטענדיג געלערנט זיך מיט וואלטער בענדזשאמין און מארטין בובער און מיכאיל באקטין, די זענען די linguist וואס און היינט it it means it makes sense, everything makes sense, you know, like the last word gives sense to the beginning is the second. You, you study that because you, you make interviews and you know, and the psychoanalysts say that. And at the, at the end, דאס and אמת'דיג, דאס איז א זאך וואס מיינט אסאך פון מיין לעבן, איז איז. ווי איך האב אנגעהויבן, ווי און וואו איך האב אנגעהויבן, אבער איך האב, דאס איז נישט א זאך וואס האט געגאנגען אזוי objective, דאס איז די experience, די שטעלונג. איבערלעבונג? יא. דאס מיינט מיינט אסאך. נו, איך וויל אייך דאנקען זייער, געבן איבער אייער געדאנקען און זכרונות פון אייער לעבן. ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט. יא.